Kơ ñu dưi abih ană plơi anŭn, ană plơi Việt Nam dih djai djai ai kơ mă thâo tah anŭn. Thâo mă sang anŏ ană bơnai anŭn yơh. Ñu tơdơi ñu djai mơ̆n dah. Anai tŭ bơnai kiăng dưi sa yơh. Kiăng dưi ñu ƀing sa yơh. Tơdơi ñu mĭn ñu ƀu djai, ñu djai mơ̆n kơ tơdơi. Anŭn lah. Jrai ta anŭn, Jrai ta. Kiăng kơ ta tui ñu sa ai, anŭn ta tui ñu, ñu mơjai kơ ta ta. Ană plơi Jrai tŭ, ană plơi Jrai tŭ, hơdip tŭ, ană plơi ta thâo mă sang anŏ ană bơnai ñu. Nung djuai ñu truh bơnai đôč. Nung djuai pơ Việt Nam tih ñu kăn lŭ lăng đôč lĕ. Anŭn yơh. Ñu lŭ lăng anŭn ñu tui. Kiăng kơ abih bang ană Jrai truh bơnai tui hlơi ñu sa ai yơh. Yơh, yơh. Kiu ñu truh anŭn. Anŭn ană Jrai ră pơtô čar Mi anŭn ñu mơ̆ lu kiăng ngă tơ̆ng. Dŏ Canada mơ̆ kiăng ngă tơ̆ng. Yua hơčâo rĕč pô ñu tui hlơi. Kơ ñu tui abih ană Jrai ta. Kơ anai ta hơblŏr yơh kơ rơnŭn. Đa lĕ anŭn, đa djru tiŏng pơ Thái Lan, anŭn kĕt djru anŭn, jak ñu anŭn lĕ đa lĕ. Kơ hiăp kơ lu ta, mĕ jak yơh, mĕ djru tiŏng anŭn. Ta truh bơnai anŭn ñu kăn mă bruă lĕ, ñu kăn rai jơnum lĕ. Ñu lĕ rơnŭn. Anŭn yua ta ƀu kiăng lĕ anŭn ôh. Ta lĕ ñu ƀu mơak ôh. Hmâo anŭn lĕ ta čin mơi kơ hơjek yơh, djru mơ̆n anŭn ta yŏng lah ta anŭn. Anai hmâo mơ̆n tŭk djru, anai biă tŭk kơ čô rĕč mơi mơ̆n anai lah. Djru ta lĕ, ta djru kơ kĕt, ta lĕ kiăng djru tơm nŭm pô hmâo hŏ. Ta lĕ hmâo mơnuih biă ih lĕ. Hmâo anai. Yua kơ ta mơnuih dua klâo čô anai kiăng kơ pha abih bang ta yua čô ta lu anŭn, yua ƀu ngă anai. Đuaĭ pha ta pơ đuaĭ dŏp ta biă. Ƀơi mơdrŏng arăng mơnai lah, đa ngă mơ̆ tơm neo, đa ngă công ty arăng, arăng ƀu mĭn bruă lŏn čar tơ ôh. Lĕ ngui đa blĕ, mă pơhiăp mơ̆ng ai tai ƀơi Việt Nam dih, đa mơ̆ ƀing ñu, đa ta mơ̆ rơi anŭn. Lĕ ngui ta klâo wơ̆t, đa pă wơ̆t yơh. Tŭ jĕ ta anai mơ̆ khĭn lĕ ngui anai. Kơnh ta kuai jĕ ñu anai. Kuai ñu anai, năng tơ yua tŭ jĕ hăm anai đuaĭ ah. Dŏ huĭ ƀuh ƀâo ñu kiăng lĕ ngui Việt Nam. Ƀu lŏ mĭn tơ ană plơi ta. Ih lĕ tơdơi ƀu djai ñu anai. Ta tui ñu anŭn, hă, tui ƀing ñu anŭn. Ngui hrŏm ñu hă. Tui lui, ƀu lui ană plơi ta, ñu tŭ yơh anŭn. Rĕ anŭn tip ñu. Ih lĕ bơnai lĕ thâo. Ƀu ai tơ djru ih truh bơnai ƀuh yơh. Anŭn anai, ñu tui anŭn anai, anŭn lĕ. Ta ƀu tŭ anŭn, ta ƀu tui ñu anŭn, huĭ pha anai, anai mơ̆ tŭ, anai ƀu, anai mơ̆ tŭ anai. Anai pơkŏn ƀing sơ. Tŭ. Tŭ ƀơi ih mă tơnap ƀơi pă sap ih, tŭ ƀơi tơnap ƀơi, tŭ ƀơi, tŭ ƀing sơ, tŭ nao jơnum mơ̆ng Yuan mơ̆n, sang Mi Prăng hmâo mơ̆n nao jơnum mơ̆ng Yuan mơ̆n ôh. Yuan hiam. Yuan hiam ñu hmâo tria hiam lĕ ñu nao. Anai ta ruai anai ƀing gơ̆ nao jơnum prăk prăk sang Yuan, sang Ơi Adai Prăng hmâo ƀing sơ mơ̆n. Djai. Anŭn, yua anŭn ta lĕ lah, čô anŭn yua pih ta mơ̆n. Đơr hơr ta mơ̆n, yua anŭn ta lĕ lah. Ñu mŭt sang arăng đôč kiăng pô, pô gŭt ngă pô gŭt dŏng ta hăng pô ih. Djai. Ta lĕ anŭn ta truh yơh ta, ví dụ kơnơ̆ng djuai ta hŏ, ană mon ta hŏ, kơ kiăng tơlơi hơdip mơ̆n, anŭn ta ngă. Yua lĕ ta kiăng kơ ta pô, ta mơak yơh ta. Anŭn yơh. Kiăng hmâo tơlơi rơngai. Tơdah ih čem dơ̆ng ví dụ anŭn, ih brơi anŭn ƀing ñu anŭn, ih kiăng mă tơlơi hơdip ih. Ih brơi kơnơ̆ng djuai ih, kơnơ̆ng djuai ih thâo lu wĕ, pluh čô wĕ rŏ kơ anŭn. Pô kơ hmâo tơm brơi đôč kơnơ̆ng djuai tơmai kơ lah. Hmâo brơi đôč. Pih ƀing ñu hmâo brơi. Čim tơ anăm brơi. Brơi anai mon anai, anŭn tơi anai, anŭn anăm brơi. Mơ̆ lĕ ta lĕ anŭn, kơnơ̆ng djuai ta tơ̆ng kơ ƀu đu lĕ anŭn anai, čê lĕ ană plơi tơ̆ng. Kơnơ̆ng djuai tơmai ta kơ brơi ha čô anai, pô anŭn tơ̆ng ah. Pô brơi pô anŭn tơ̆ng ah. Anŭn anai ta nao pơmĭn anai, ta nao lăm tơlơi, ta djru lăm tơlơi kiăng tơlơi rơngai ah, anŭn anai, hmâo wơ̆t tơlơi hơdip ƀing ñu, lĕ wơ̆t tơlơi hơdip kơ ta. Anŭn ta kiăng. Ta mĭn ta mơak ha čô kơ hrŏ kơ anai kơ mĭn anŭn. Ană kơ pơ anai lĕ, bơnai kơ pơ anai lĕ, ană bă kơ pơ anai lĕ. Pô kơnơ̆ng djuai kơ tơ̆ng, kơ ka lĕ ană plơi anŭn. Tŭ ƀơ̆ng tơlơi tơnap mơ̆n, kơ ka lĕ ană plơi. Ta kơ kiăng mă tơlơi hơdip hŏ. Yơh mơ̆ hă? Yơh, yơh. Yơh, ƀing arăng lĕ, truh lĕ ană arăng, truh lĕ bơnai arăng lĕ. Ană bă arăng kơnơ̆ng djuai arăng, arăng rai pih sang anŏ arăng, arăng hmâo mĭn tơ. Mĭn tơlơi mơdrŏng, mĭn tơlơi sah arăng. Ôi, đa mơ̆ công ty yơh, đa ƀing ñu pơ anai lah. Đa mơ̆ tơm nao ƀu hmâo pơmĭn tơ. Ƀing ñu hmâo prăk lu. Hmâo ƀu sa prăk ta yua, djru nao plơi ta anŭn ƀu kiăng ôh. Ƀu hmâo kiăng djru, ha prăk ƀu djru lĕ. Ha đô ƀu kiăng djru lĕ. Lĕ sĭt ih truh anai thâo lĕ ih yôm thư lĕ ră anai djru nao plơi ta. Djai biă ĕ. Mơ̆, ƀing ñu hmâo prăk lah, ta ñu ngă, ta lĕ djru nao plơi ta, kơ lĕ abih Jrai ta năng mơ̆ng pơpĕ anai, kơ lĕ mơ̆ng Jrai ta tha pran anŭn. Tơlơi anŭn djru ƀơi tơyŏng ta pơ Thái Lan thâo, pơ čar Kur thâo, pơ Việt Nam, pơ čar Mi thâo djru bruă anŭn. Ha pô anih hŏ. Hmâo prăk. Tơlơi pô anih anai biă, pô anih anai biă, anih anai biă. Djru bruă anŭn. Tơlơi djru abih bruă. Nè. Mă yơh hă? Ñu ka ƀu iâu kâo kơ ƀai anŭn, kâo iâu ñu mơ̆ng kâo lĕ, ñu, kâo lĕ ñu anai, yua kơ ñu anŭn ñu ƀu iâu kâo dơ̆ng. Yua kâo lĕ anai, yua kơ ñu tơ, anŭn iâu anŭn kâo lĕ ñu, yua kơ hrơi ñu ƀuah bruă anai, anŭn kâo lĕ Jrai ta, anŭn yơh Jrai ta. Anŭn. Kâo kăm iâu ƀơi anŭn kâo iâu ñu. Ama Yri plơi hlơi ah? Ama Yri plơi hlơi ah? Hă? Ama Yri plơi hlơi? Pơ đê anai ñu lah. Ñu lĕ ngă lĕ bruă anai kâo čang lăm anai dŏ anai pluh dŭm thŭn hlŏm tơmô anŭn ñu lĕ. Anŭn kâo lĕ anai, kâo lĕ anŭn. Tơlơi rơngai ƀu rơngai, ta đăm ƀuah ôh ƀu djă bruă. Ta ƀuah ta pô, yua kơ ta ƀu ngă ôh. Anŭn kâo lĕ. Yơh, yơh. Kâo lĕ ta dŏ ƀơi anai anŭn, anŭn rơngai ta ƀuah. Ƀu jing ta ƀuah. Djŏ kơ hăng pô djă akŏ, kơ djă akŏ, kơ hơčâo, kơ hmâo jing anai hmâo ană plơi. Hmâo ană plơi hmâo jing. Anŭn ñu lĕ, anŭn kâo lĕ kơ ñu, anŭn ñu ƀu iâu kâo dơ̆ng. Mơ̆ anai ñu lah. Pơ anai hă? Ñu čang ñu mă pluh, ñu iâu, ñu dŏ pơ anai, ñu iâu rơmah, ñu lĕ dŏ pơ anai anŭn. Pluh thŭn kâo dŏ čang ƀuh, anŭn kâo lĕ glĕ kơ ñu anai kâo lĕ. Tơlơi rơngai ƀu rơngai anŭn, ta đăm ƀuah arăng. Ta ƀuah mă ta pô, tơlơi rơngai anŭn. Pơ ta đuaĭ, yua kơ ta đuaĭ. Ta đuaĭ yua Yuan taih ta lĕ. Ta kiăng tơlơi rơngai ta đuaĭ anŭn. Pơ ta ƀuah pô dih, ƀuah pô dih. Pơ ta dŏ Việt Nam yua kơ ta arăng krư̆ ta. Arăng krư̆ yua kơ bruă lŏn čar lĕ. Pơ lĕ ta ƀuah ƀing djă akŏ kơ hơčâo kơ ƀu năm lĕ. Abih hmâo ană plơi mơ̆n. Biă lah. Yơh, yơh. Hmâo ană plơi hmâo jing bruă. Tơ Mi tơña ih anŭn, arăng kiăng tơlơi rơngai kơ djă akŏ anŭn. Ih hmâo mơ̆n ană plơi tui ih hă? Hmâo mơ̆n. Arăng kiăng arăng thâo brơi. Hmâo mơ̆n ană plơi tui ih hă? Hmâo. Hiư̆m arăng thâo pơkra rai bruă. Hmâo ană plơi mơ̆n arăng thâo brơi rai kơđi čar kơ tê. Yua anŭn Yuan ñu kiăng kuar mă ta anŭn. Yua anŭn Yuan ñu kuar mă ta anŭn. Ñu kiăng quản lý anŭn ta anŭn. Ñu hmâo ană plơi kơ ñu. Anŭn Yuan ñu kiăng. Yua anŭn mă ñu ri, ƀơi anŭn kâo iâu ñu kâo brơi pham ñu mơ̆ pluh ñu kiăng djru prăk pơ Thái Lan mơ̆n ñu lĕ. Brơi prăk Noel. Anŭn iâu kâo mơ̆ng kâo lĕ kơ ñu anŭn ƀuh ñu iâu kâo tah. Ñu mơ̆ hiăp pit kâo ƀuh ñu mơ̆ nui mơ̆n anai lah. Ƀuh arăng kâo mơ̆ lĕ ôh hiư̆m. Ƀuh ƀing djă akŏ kơ anŭn. Tơlơi rơngai kơ biă mơ̆ng ană plơi ta. Biă mơ̆ng ta pô. Anŭn ñu lĕ ta čang anăm anai pluh thŭn hŏ tơƀuh. Anŭn ñu lĕ, anŭn kâo lĕ glĕ kơ ñu dơ̆ng. Dŏ pơ anai pluh thŭn ñu dŏ pơ anai ñu lĕ. Tơƀuh rơngai ôh ñu lĕ. Ñu mĭn anŭn pô djă akŏ anai hmâo tơlơi rơngai anŭn, pô djă akŏ anai, mơ̆ djơ̆ ôh. Mơ̆ Jrai ta anai, Jrai ta mơ̆ng hiam ñu kăp mă. Mơ̆ng soh ñu kăp ƀuah yơh. Ih ñu ƀing ñu anŭn ñu ƀu ngă ôh ñu. Pô djă bruă kơ ti ngă. Anŭn yơh. Biă lah, mơ̆ng lĕ anŭn djơ̆ anŭn ñu mă yơh, mơ̆ng lĕ mơ̆ jing ih kăp ƀuah yơh, anŭn ƀuah ñu kăp hiăp tuah arăng ih mơ̆ ñu. Ñu ră anŭn. Yua lah mơ̆ng anai, mơ̆ng anai anŭn, ƀiă anai lah lu lah ƀing ñu dŏ lah, samơ̆ tơlơi anŭn tơlơi đi čar anŭn ƀu hmâo, ñu mĭn tơlơi dŏng sa ta kiăng djru ayŏng adơi anŭn ta arăng djai brŭ thâo anŭn. Ta ƀu khĭn čiăng, ta ƀing ñu lah, iâu mă dŭm ƀing hluh đôč lah. Yua ta lĕ ta mlâo ñu dơ̆ng lah. Ta rai hơwơ̆t ta čiăng ñu, dua wơ̆t ta iâu ñu, kơ ñu ƀu brơi ta, ta mlâo ñu yơh. Yơh. Gơ̆ rơnŭn lah. Ta ƀu kiăng anŭn, yua anŭn, arăng ƀuh ta, ta čiăng anŭn, hrup lĕ anŭn, arăng mlĕk lĕ, ta mlâo yơh. Ta ƀu khĭn čiăng lĕ, ñu djru anŭn. Ruai tơlơi đi čar anŭn, ñu kăn ƀu hmư̆ dơ̆ng lĕ. Samơ̆ ñu đuaĭ truh pơ anŭn, yua kơ ñu đuaĭ, amĭ ama ñu ƀu leng hă. Dŭm prăk mah ñu arăng ƀu leng hă. Ñu kăn anŭn thâo lĕ, mơ̆ ñu đuaĭ anai. Ñu đuaĭ anai yua kơ bruă đi čar mơ̆n, mơ̆ ta arăng anŭn, hlơi arăng ngă hră ñu dŭm ñu huăi prăk, arăng ƀu leng ñu truh pơ anai anai. Ñu kăn ƀu thâo lĕ anŭn. Yua ta truh pơ anai anŭn, thâo mơ̆ anŭn, ta truh pơ anai. Yua anŭn ta lĕ či lĕ ta ñu mơ̆ mĭn anŭn, ñu mĭn anŭn, hiư̆m pă. Pô arăng kiăng rai mă ai mă arăng, arăng kiăng rai mă ai ƀu truh lĕ. Arăng kiăng rai mă ai ƀu truh lĕ. Samơ̆ ñu truh anai ñu mlâo anăp hloi. Ta ngă anai, hrup lĕ ta ngă anŭn, ta truh ta mơak yơh. Ta lĕ anŭn ta ƀu dưi ngă bruă lĕ anai ta ču prăk đôč. Ta pui ƀơ̆ng tơ mơ̆n. Ta ƀu lĕ ta pui ƀơ̆ng. Tất nhiên ta pui ƀơ̆ng yơh. Pui ƀơ̆ng mơ̆ tơlơi hơdip anai yơh. Anŭn ñu. Hă? Kơ lĕ pui ƀơ̆ng kơ ta mơ̆ tơlơi hơdip, tơlơi hơdip lăn la anai yơh. Ta ƀu pui ƀơ̆ng hĭ thâo. Ví dụ ngă công ty tơ ngă anai tơ, anai. Bruă anai, hŏ, ví dụ anŭn, anai, mơ̆ ngă bruă, tơ kơ anŭn tơdah pui bruă anŭn, anai. Ta khăm ču anai rai, prăk ču ƀiă, ču ƀiă. 1 đô tơ, 2 đô tơ, 10 đô tơ, tơlơi ta hmâo yơh. Prăk anai ha pran, tơ, pui ƀơ̆ng ngă công ty tơ mơ̆. Tơ kang ta ngă công ty anŭn, kang ta hmâo prăk ta lu. Kang ta anŭn xây dựng. Xây dựng ta. Kang lĕ anai kang ta hmâo prăk anŭn, kang ta đuaĭ taih mơ̆ng ană plơi ta dơ̆ng. Anŭn anai ñu ngă lah. Kang ñu pơdrŏng anŭn, kang ñu đuaĭ taih mơ̆ng ană plơi ta dơ̆ng. Truh mơ̆ng anai thâo yơh. Pơdrŏng lĕ mơ̆ng anai tui yơh, samơ̆ kang ñu pơdrŏng anŭn hmâo anŭn, kang ñu thâo ngă ču anŭn, kang ñu mĭn anŭn. Ñu mĭn mơ̆n, anai anŭn, ñĕt ñu ƀing ñu hmâo quốc tịch yơh. Hmâo quốc tịch ñu mĭn anŭn, ñu hmâo lŏn čar mơ̆ng anai ñu mĭn ta. Đa klĕ ngui, đa ƀu klĕ ngui ôh đa. Đa anŭn, đa klĕ ngui, đa ƀu klĕ ngui ôh. Samơ̆ ƀing ƀu klĕ ngui ñu kăn ƀu mĭn lŏn čar lĕ. Ƀing klĕ ngui anŭn klĕ čuă djuai ñu. Mơ̆ mĭn lŏn čar ôh. Sĭt lah, rai pơ anai thâo yơh. Lu či rai ta truh pơ anai. Ta anŭn jơnum mơ̆ng Yuan. Ta anŭn kĕt. Ta ƀu lĕ ôh. Bruă anŭn lu yơh. Tơ ñu anŭn. Ta lĕ mơ̆ mĭn ôh, ƀiă đôč lah. Mơ̆ anai ta lĕ iâu čruh đan en thâo. Hmâo jơnum mơ̆ng Yuan anŭn sa đa ƀu kiăng bruă anai anăm yơh. Hmâo jơnum mơ̆ng Yuan anŭn anai nŭm Prăng. Mơ̆ đa lĕ dŏ pluh dŭm thŭn anŭn thâo ƀuh ôh, ñu mĭn anŭn, arăng pơkra rai kơ ta anŭn, ñu mĭn anŭn hrup ih ngă hmua anŭn. Ih kiăng hmâo soi, ih kiăng hmâo añăm, hlơi anŭn ngă brơi kơ ih. Anŭn yơh. Hrup ñu mă bruă anŭn.